warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyyi rahmati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa aqibatul lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Amma ba'du. Berkah dari Allah semuanya, kita bisa berkumpul di sini untuk bahas sesuatu yang sangat penting untuk kelancaran kehidupan kita, untuk membuka jalan torekoh yang sebenarnya, jalan kehidupan yang sejati. Tidak melupakan sholawat dan salam kita selalu hadiahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beserta para keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, para tabi'in wa tabi'in. Karena memang kehadiran beliau di dunia ini kita senantiasa terjaga akidah, tauhid dan hidayah. Kita selalu pada jalan yang lurus dan benar, mudah-mudahan akan selalu begitu ini wal akhirah. Membahas sekarang ini banyak pertanyaan tentang viral seorang anak yang dibunuh karena kesurupan genderuwo. Nah, ini kan penilaian, maaf ya, enggak semuanya sih, sebagian paranormal yang tidak didasari dengan ilmu. Padahal kalau untuk berbicara tentang penilaian kehidupan itu sudah ditulis dalam Al-Quran. Wala taqfu ma laysa laka bi ilmu inna sama wa busura wa fuada kullu laika kana mas'ula. Jadi jangan sekali-sekali awake dhewe iki ngomong nek guru ngerti ilmune. Inna samaa pendengaran, wa absuraha penglihatan, wa fuada kullu lan hatimu ulaika kana mas'ula akan dimintai tanggung jawab pendapat. Lah iki ra ono apa jenenge? Iku sing aku ki ya kurang ndelok ya, cuman diceritani jarene seorang anak saking nakali, terus kemudian sama orang tuane ku disarati ke orang-orang pintar. Dari orang-orang pintar itu banyak mengetahui bahwa sang anak ini kesusupan genderuwo. Nah, ngono lho. Sang anak ini kesusupan genderuwo hingga saking gak betahe, maka sampai terjadi pembunuhan itu dicelupno. Nah ini yang apa yang diucapkan ulama, bilangnya genderuwo itu jerone ono genderuwo. Aku tak cerita klasik ya. Tarsan ini karena dari kecil sampai dewasa, sampai tua itu kelakuannya koyok binatang ketek, kera, apa kesusupan ketek. Nah, kelakuannya koyok ketek, apa kesusupan ketek. Nah, nanti sebelum kita masuk ke arah dalam, nah, jadi manusia itu ada beberapa macam di dalam tubuhnya ya, terutama tentang psikologis, energi yang dia endap, yang mestinya jangan berbicara dulu kalau kita belum mengetahui kronologis. Nah, bagaimana Allah menciptakan manusia seperti apa hingga Rasulullah menyatakan man arafa nafsahu wa faqad arafa rabbahu. Kenali dirimu sendiri. Kalau kau kenal pasti kamu akan mengenali siapa Tuhanmu. Karena di dalam diri kita juga ada Tuhan, sama aja. Nah, kita pelan-pelan. Kita mengenal beberapa di dalam diri kita seperti Wedaran Wirid Hidayat Jati, yang mana kitab tersebut disadur oleh Ronggo Warsito yang kasus nyatanya diambil dari seluruh kitab Kawruh, baik Safiatul Wada, Wadatul Wujud sampai Handar Wujud, sampai penafsiran dari orang-orang yang terdalam zaman dahulu itu dirangkum semua dalam Wedaran Wirid Hidayat Jati, yang mana isinya menungso ini hoyu itu bakalan dari hidup ya ruh tersebut.
terus kemudian di bawahnya Khoyu itu Nur, kemudian Sir, kemudian roh ilafi. Wong Jawa gak iso ngomong roh idofi, ilapi, ngono sakarepe. Terus kemudian nafs, kemudian budi, kemudian jasad. Tak rangka ya. Jikalau Khoyu itu nempelin Nur, maka mata ketiga orang itu mukasafah, hidup. Maka kalau sudah mukasafah hidup, maka manusia Sangdat itu berada pada tingkatan kesadaran pemahaman. Jikalau Khoyu nempelin Sir, nah, maka Sangdat itu berada pada penciuman batin. Nah, maka orang tersebut mampu merasakan sesuatu rahasia yang terselubung di dalam itu. Nah, hanya orang-orang laduni itu yang. Nah, jikalau Khoyu nempelin roh ilafi, maka Sangdat berada pada lidah batin. Maka orang tersebut bisa menjelaskan apa yang tidak bisa dijelaskan oleh manusia. Jikalau Khoyu nempelin nafs, maka Sangdat berada pada pendengaran batin. Maka orang tersebut mampu menundukkan hawa nafsunya. Jikalau Khoyu nempelin budi, maka Sangdat hanya berada pada jantung dan pikiran. Maka orang itu hanya mempunyai kesadaran jaga. Ya kok ingin ini. Jikalau Khoyu nempelin tubuh badan, maka Sangdat berada pada darah. Maka orang itu bisa bergerak ekonomi. Jadi ada beberapa tingkatan. Nah, di mana letaknya manusia ini? Letaknya sejatinya dirinya. Nah, ini ada beberapa macam. Ada yang namanya jiwa, macam-macam, ada 4 jiwa. Yang sebetulnya semuanya 5 ya. Nah, jiwa amarah, sufia, luama, mutmainah. Nah, kemudian ada yang disebut dalam suatu kitab salbia, kidire menungso. Ada tingkatan yang disebut sukma, yang bertanggung jawab dirimu sampai ke akhirat. Sang jiwa ini duta kok. Sang jiwa ini duta, nanti akan tahu proses-prosesnya. Yang mana duta untuk nyedot suatu sifat apa yang di luar untuk masuk ke dalam, untuk dipertanggungjawabkan. Nah, diberikan kepada sang sukma, anfus. Nah, jiwa ini nafs diberikan kepada sang anfus untuk memberikan ketetapan. Ini model tingkatan birokrasi batin. Hampir sama nek presidennya gue Pak Jokowi ini kemudian membentuk jiwa-jiwa yang disebut menteri-menteri. Nah, menteri-menteri itu dikai modal kongkon membangun ini. Nah, tetap sing tanggung jawab presiden. Hanya diberi masukan dan programnya. Nah, ini bulat mana iki nak koyo ngene iki kowe. Tak cerita iki asik terus ya. Engko wis ngene iki politik apa-apa ya ngono. Bingung. Ngene lho. Kue eling Tarsan. Tarsan itu karena dari kecil mengadopsi hewan, nah, dan dia identik besarnya itu sama dengan kera yang bertangan 2 dan berkaki 2, hampir mirip-mirip. Maka gerak kera ini yang ditiru dari kecil sampai dewasa, sampai konon umur 30 ya Tarsan ini. Jadi jalannya persis gorila kera itu. Nah, kenapa? Apakah Tarsan ini kesurupan roh kera? Enggak. Saya bilangkan kuni sifat menyerap kebiasaan setiap harinya ini kera. Nah, demikian kita ini sang sukma ini mengarah ke sesuatu hal yang baik. Ujungnya mesti kebaikan. Kalau enggak kebaikan dia tidak mau menyerap. Perhatikan ini pelan-pelan. Nah, begitu sang mata melihat, maka sesungguhnya diwakili oleh mutmainah. Begitu telinga itu mendengar, maka sesungguhnya diwakili oleh jiwa yang disebut amarah. Begitu kita mencium segala sesuatu, maka penciuman ini diwakili oleh sang sufia. Begitu kita merasakan sesuatu lewat lidah, maka lisan ini diwakili oleh luama. Jadi pelawangannya amarah itu kuping,
Mutmainah telinga, Sufiyah hidung, Luamah tutup. Palungguhane iki mlebune. Makane nek wong iku kena omongan sing gak enak, nek gak tahan, gak iso mengendalikan diri, gak sabar, mesti beremosi. Karena di situ pelawangannya amaro. Demikian dengan tutuk iki nek ngomong saenake dhewe selalu bisa menyakiti karena pelawangannya Luamah. Nah, di dalam tubuh kita, sang Sufiyah bertengger pada pikiran, sang Luamah bertengger pada ingatan, sang Amaroh bertengger kepada perasaan, duduke, sang Mutmainah bertengger duduke di akhlak. Ini bertengger, engko dhisik nak sukmane engko sik kawekasan iku engko sik. Wis ya iku. Ini sang menteri. Dadi kantore ana dhewe kantore. Nah, semua bertanggung jawab kepada sukmo. Sing iso ngrasake rasa welas, sing iso ngrasakno rasa halus, sing iso ngrasakno rasa ini kasar, ini omongan enak, ini omongan tidak enak, iku sang sukmo. Nah, ngrasakno isin, wah, ngrasakno sungkan iki sang sukmo, ngrasakno ewuh pekewu iki sang sukmo. Wes. Jadi sang sukmo dekat ndak dengan budi? Dekat. Itu sang sukmo. Kalau jiwa yang tadi amarah, Sufiyah, Luamah, Mutmainah ini tugasnya cuma masing-masing. Yang nampung suatu kebaikan Mutmainah, sing nampung sesuatu rezeki Sufiyah, sing nampung sesuatu akal pikiran niku Luamah. Sing nampur semangat jiwa dan apapun itu cuma Amaroh. Wes. Karo nyantai rokokan sirek. Kayak bingung gue. Kalau berkutu pelan-pelan ya, cek ngerti ya. Ngono wong durung bosukmu sampe naik dhewe lambene. Cek pelan-pelan, cek gak kesusu-susu. Begitu nampung suatu penglihatan sang Mutmainah, maka secara tidak sengaja sang Mutmainah itu mempertanggungan jawab kepada sang Sukma. Sukmo, aku ki ndelok wong iki modele ngene. Sang Sukmo dia bekerja untuk keseluruhan. Kebijakanmu, pola hidupmu, struktur semuanya itu sang Sukmo ini bekerja ke semuanya. Nampung dulu. Begitu kue jahil, Sukmo ngerti. Nah itulah disebut Allah Maha mengetahui sampai teko sakmono. Sang rasa, makanya ilmu rasa itu ilmu tasawuf ya, rasa sejati ning rasa. Nah ini karena berada landasan Sukmo dan ruh itu dekat. Kecerdasan sang Sukmo itu dari menyerap seluruh alam. Mamulo ana wong sing hebat salate kadang-kadang sing ngafir-ngafirno wong nyerep. Kecerdasan sang Sukmo itu menyerap seluruh alam, kejadian, peristiwa dan kaweruh. Maka ilmu kaweruh ini adalah ilmu Sukmo, ilmu tertinggi. Saking kita menyerap hingga sifat-sifat jiwa-jiwa yang tidak dikehendaki manusia itu terlepas. Contohnya, kalau kita hanya menyerap suatu lingkungan aja, kita hidup lingkungannya mabuk, lingkungannya maaf ya main perempuan dan lain sebagainya, maka kita akan berpakaian itu kelak. Ini sifat. Karena nggak ada lagi yang dicontoh. Sama dengan tradisi. Kalau tradisinya begitu, di Maluku seperti itu, di Makassar seperti itu, di Jawa seperti itu, Kalimantan seperti itu, maka seumur hidup ya dia meyakini tradisi itu. Karena sang Sukmo yang menyatakan itu. Diwolak-walik Gambyeng nggak bisa. Nah, setelah sang Sukmo cerdas, tugasnya dia membagi kepada nafs-nafs. Ayo, kowe kudu ngene. Kudu iso ngendhalikno. Nah, iki ono sing narik tali kekange itu. Nah,
Nah, rada dipahami. Untuk dilaksanakan sebagai pengemban kehidupan sang jiwa itu. Jadi begitu dikei kaweruh karo sukma iki mau. Bayangkan jikalau yang kau serap itu hal-hal sifat hewani, maka kau akan biadab. Cerdas si sukma nang. Dia tidak akan bisa menjabarkan segala sesuatu yang tidak dia serap. Dia akan menjabarkan segala sesuatu dalam konteks kehidupan apa yang dia serap. Paham ya? Mesin fotokopi ki bakal muncul gambar iku sesuai gambare sing difotokopi. Itu namanya kuni sifat. Seberapa banyak lembaran kertas? Udah ya. Maka Allah menyatakan apa? Surat Al-An'am. Kau kuberi mata, tetapi tidak digunakan untuk melihat hal yang baik. Kau kuberi telinga, tetapi tidak digunakan untuk mendengarkan hal-hal yang baik. Kau kuberi hati, tetapi tidak digunakan untuk merasakan hal yang baik. Maka dirimu seperti binatang ternak, bahkan lebih hina lagi. Poin 1. Jadi mesin fotokopi ini bagaimana? Maka dia akan menyatu dengan sifat iblis, sifat kewani, sifat malaikat, sifat kamanusan, bahkan sifat ketuhanan. Kalau manusia ini belajar unsur kehidupan dengan baik, dia belajar unsur ketuhanan dengan baik, maka sudah jelas sifat-sifat sukmo itu akan di-upgrade ke atas menjadi sukmo yang luhur. Maka kalau sukmo yang luhur, saking mengenal Allahnya, dia bersatu dengan sang ruh. Maka disebutlah dengan nama Rohul Kudus, ruh yang suci. Karena saking diajak sukmo ini untuk mengenal Allah lebih dalam. Bayangkan sukma-sukma yang tidak diajak untuk mengenal Allah, bahkan berseragam ibadah pun wagu. Koyok-koyoknya duduk wong agomo, wah iku wagu, karena sukmane tidak menyerap hal-hal itu. Makanya dikatakan roh suci karena orang tersebut belajar untuk mengenal sifat-sifat ketuhanan. Tentunya kita harus tahalli, tajalli. Tahalli bagaimana menyatukan dohir dan batin, harus mencapai tembus rasa tulus dan ikhlas. Cara berserah dirinya. Kemudian tahalli harus kita bisa menyesuaikan diri, mensinkronisasikan antara jagat ageng ini dengan jagat alit, makro dan mikrokosmos. Kemudian tajalli lah, inilah berwujud persatuan dengan sifat-sifat ketuhanan. Jadi penentu ruh, jikalau ruh ini menyerap, memfotokopi keburukan, maka yang timbul sang jiwa-jiwa ini akan menjadi duta keburukan. Jikalau ruh ini menyentuh sisi-sisi kebaikan, maka duta-duta ini akan menjalankan suatu, namanya duta ya, unsur-unsur kebaikan di dalam hidupnya. Jadi ruh ini penentu. Nah, dari mana asal muasal ruh? Dari sangkan paraning dumadi cikal bakal, termasuk diri kita dan leluhur-leluhur kita. Karena leluhur juga banyak menumpuk untuk bisa mengenal Allah dan kehidupan. Itu akan terwarisi kepada anak dan cucunya secara genetik. Nah, makanya ada orang-orang yang ngaji gini dia tidak paham, bingung lah. Kaya apa modele lawakmu ki ya ono yang berpikiran tentang seperti itu ya. Jikalau kamu dalam konteks sekarang untuk membedakan antara jiwa dan sukma, mudah-mudahan kalian pahami kita jabarno ini. Muga umpama ya dicontohi piye. Nah, nek kowe dilanda suatu masalah isu, hati-hati ambek Mas Aryo, ojo nganu. Mas Aryo iku wong elek. Nah, kowe ngomong, apa yo ngono ah? Wah, ciloko iki. Aku wis kadung nang ngono Mas Aryo
Nah, umpama ngono ya. Ha iku sing ngomong sapa iku? Jiwa. Sing dikei duta iku mau ora tahan. Sukmamu nang ndi? Sukmamu saat kowe merenung. Mosok Mas Aryo koyo ngono iku sukmamu. Ah, ora mungkin lah. Jiwamu sing ndi? Lho, wis jelas wong limo sing ngomong kok kowe iki ora percaya. Iya ya. Haning kok iso bener ya Mas Aryo ya. Nah, iki. Selalu ngajak banding terus. Sama halnya Rasulullah itu. Makanya jiwa-jiwa Rasulullah itu diibaratkan ketemu Nabi Musa. Ora kuat umatmu itu 50 rakaat. Kortingen 5. Ya lu wis tak korting 5, munggah. Mari ngono mudhun meneh. Dadi pira 40 iku gak kuat, bali meneh, munggah meneh. Mudhun meneh. Wis dadi 40, ora kuat, munggah meneh sampai ping 9, dadi 5. Wis tak kuat-kuatno. Ha iki bahasa apa? Antara nafs karo sukma iku saling berbenturan. Dadi ora intik-intik munggah langit modene kaya-kaya sawangane kon ngilokno Rasulullah iku gak cerdas-cerdas semen. Iki munggah mudhun pikirane Rasulullah. Iku sukma. Wis ya. Dicukupno sakmene sik. Iki aku tak bahas wong sing kesurupan iku mau. Iki rada nemen kon wis seru ngene. Berarti dia ngadopsi dia. Ada orang indigo itu macam biasanya orang indigo itu 90% itu dia melihat sesuatu hal yang membuat kita tidak tampak, dia tampak. Alam gaib lah. Alam dimensi. Seringnya dia itu melihat wirawiri kuntilanak, sundel bolong, gendruwo, seringnya, maka dia menyerap apa? Tingkah lakunya siapa? Nek kon nang alas kok dadi Tarsan seringnya sing tok delok iku makowa, kethek, ngono kon menyerap gajah apa kethek? Tak bandingno karo Tarsan ben cerdas soalnya kabeh do tau nonton film Tarsan soalnya. Ngono lho. Bukan berarti sang Tarsan itu kesurupan kethek. Tidak. Karena sukmane belum diupgrade, masih original. Apa yang dia serap ya begitu. Nah, bayangkan kalau sang sukma ini kau menyerap sesuatu kerugian. Karena apa yang diserap oleh sang sukma akan diaplikasikan keluar nantinya. Bayangkan nek niku lebih banyak dosa dan lebih banyak nerakanya. Maka yang tercipta apa? Wes itu. Nah, kenapa kok banyak paranormal yang melihat, maaf ini bukan tidak semua paranormal sih begitu. Kalau menyinggung salah satu ya. Ini ngajak tolabul ilmi yo. Karena kaset kita itu isine ebit. Nek disetel nang tip-tip liyane ebit gak? Karena kaset kita ini isine bruri. Disetel ke tip manapun seluruh Indonesia itu isine bruri gak? Karena dia merekam gendruwo, maka paranormal itu sebagai tip. Nek disetel nang ndi ketok gendruwone gak? Wis jawaban dhewe monggo. Mun asik goblok yo mbuh. Terus bocah cilik ini dari unsur kejiwaan karena dia indigo banyak merekam sesuatu 90% apa yang dia lihat daripada manusia biasa. Kemungkinan komunitasnya kecil, maka itu lewat aja sebagai iklan. Yang fokus adalah yang dia tampak 95%. Wis, iku jane gamblang.
Jadi gini loh, inilah ulul albab. Di surat Hud ayat 100 bahkan Allah pun akan melaknat orang mukmin jikalau tidak menggunakan ulul albab akal pikiran untuk mencerna ayat-ayat Allah. Ngeri loh. Makanya kau ini nak apa ya? Nek kepingin apik, satu contoh. Kalau kita ingin baik, kok pancet aja merasa apa yang kurang yang harus kita perbaiki? Satu, pergaulan. Harus pindah pergaulan. Tentunya kalau kamu ingin menjadi orang yang berilmu, harus mencari orang yang punya ilmu. Otomatis kamu akan mencontoh itu. Dalam wujud penyatuan macam-macam, Allah sudah menyatakan, kuberi mata kau tidak digunakan untuk melihat hal yang baik, kuberi telinga juga tidak digunakan untuk mendengarkan hal yang baik. Diberi hati juga tidak gunakan untuk merasakan hal yang baik, maka disebut kau seperti ka'al an'am, binatang, bahkan lebih hina lagi. Allah sudah menjelaskan. Maka sudah jelas yang kamu adopsi suatu lingkungan itu berpengaruh dan berbahaya. Kalau kamu ini ingin memperbaiki watak karakter sifatmu, kamu harus berpindah ke lain tempat untuk bisa kuni sifat yang diartikan dalam Islam itu hijrah. Nah, begitulah. Begitu kita merapat dengan watak karakter perbuatan setan-setan, maka kita akan bersatu dengan setan. Begitu kita berkarakter, berwatak dan bersifat para iblis-iblis, maka kita akan kejam sesuai dengan sifat iblis. Begitu pula dengan karakter, watak dan berperilaku seperti hewan-hewan, maka kita sudah jelas seperti hewan. Kalaupun dengan malaikat, maka kita sudah jelas akan bersatu dengan sifat-sifat malaikat. Nah, kalaupun manusia itu pun berusaha untuk mengenal Allah dengan sifat-sifatnya maupun asma'nya, tauhidnya, maka sudah jelas lama-kelamaan manusia itu akan tak terupgrade sukmane, otak, hati, dan pikiran itu menjadi sifat ketuhanan. Wes paham ya. Jadi viral yang ada di YouTube itu sangat tidak betul kalau menurut saya ini ya. Untuk supaya kesusupan genderuwo itu sangat tidak betul. Nah, kalau memang terpengaruh dengan sifat-sifat apa yang dia lihat, apa yang dia alami, bisa. Tapi bukan berarti itu kesurupan. Nah, manusia itu nggak adil loh. Masa nak elek ngono dianggap kesurupan setan, sementara nak ono wong apik gak tahu ngomong kesurupan Nabi Muhammad ngono. Kesurupan malaikat ora tau ono. Wah, wong iku kesurupan malaikat ngono ya ora tau ono. Sing elek terus sing dibahas. Nah, itu ya, itu untuk menunjukkan kebodohan manusia di sana. Jadi memang dalam suatu negara itu dibutuhkan presiden untuk mengatur. Nah, yang memberi kehidupan Allah Sang Hoyu diwakili. Nah, dalam suatu negara yang beranggotakan tubuh ini ada satu presiden yang disebut Sukma. Nah, soal ruh ini yang menghidupi anggarane. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapakah supaya bisa bergerak ini ruh, organ tubuh ini? Baik itu hati, rempelo, apapun pikiran, macam-macam jantung, ini bergerak ke ranah baik dan buruk itu tergantung menteri-menteri yang diperintahkan oleh presidennya. Mampu atau tidak? Jadi gitu loh. Jadi aku tak bersiap, kamu itu jiwa ya? Jiwa itu alat. Menteri pangan ngurusi pangan, menteri olahraga ngurusi olahraga, bener gak? Bener gak? Nah, gak oleh menteri kehutanan ngurusi perikanan itu gak oleh siji segoro siji alas kok. Paham?
Sufia iku menteri. Iku gawe ngurusi pikiran. Luama gawe ngurusi ingatanmu. Loh. Ayo no, amarah gawe ngurusi semangat dan emosimu. Mutmainah gawe ngurusi akhlak dan agamamu. Beda-beda. Semua dipertanggungjawabkan oleh sukma. Bungkusan sukma iku rasa. Kowe sok nangis ngopo mesake sing ngomong sapa iki? Sukma. Mung nek ndelok wong ceblok blosor yuk metu darah gitu. Kowe iso nangis karena alate moto mutmainah. Mutmainah nyantel nang pikiranmu, lho kok metu darah kenapa kuwi? Begitu hati terenyuh, sukma sudah merasakan. Mesake yo perlu ditolong apa ora? Sukma. Jadi lucu nak wong ulama terus marang ngono yo bengok-bengok tuh ka akhlakul karimah iku sukmane nang ndi kuwi. Ha sing urip mung jiwa. Ayo jihad wis nggawe pikirane gini. Ayo wis kocar-kacir sebetulnya tidak bersatu. Sukma yang mampu menyatukan. Jikalau sukma ini dipelajari dalam konteks sabar, dipelajari kita mempelajari sukma ini, keinginan ini sampai konteks kepada sifat ketuhanan, maka sudah jelas di-upgrade menjadi Roh Kudus karena dekat dengan Roh. Ya. Dominan kebaikan aja ya. Ya jane nek wis tambah dukun iku. Iku awakmu iku ya apa sih dadi presiden masuk kliru iku sing dipilih sing nomor 1, sing apik dhewe sing duwe jasa. Nandi-nandi nang jagat agen. Jagat alitmu ngono wong sing dipilih nomor 1 ya jelas lebih dominan kepada yang baik. Untuk santri-santri sok dadi kiai ulama iku dijelas di antara ribuan iku sitok sing apik ya kiyaine. Lha ya apa sih? Lah ngono di dalam tubuh kita ya begitu. Lebih dominan kepada yang baik. Ayo sukma itu tadi. Makanya ilmu laduni pun juga bertengger pada sifat kasukma niku nak Jawa. Sukma peta amaka Allah, ajar jumaka teguing karso. Karena sukma iku rasa asline niku badane ora. Nah, setelah badane rasa ya sembaing sifat. Panganane kaweruh ben weruh. Nek badan iki panganane ote-ote tahu singkong, beras, sego ben sehat. Haruwane iki panganane cipta iku panganane zikir. Lho, mari ngono hakikat panganane sifat. Marifat rasa iku panganane kaweruh, kawejangan. Panganan dhewe. Semakin kon gak ngerti weruh tentang ilmu tuwa, tentang ilmu ketuhanan. Bodoh gak? Sufiamu gak dikei mandat nang pikiran. Bodoh. Ketokane kowe nglakoni ibadah syariat ning jerone ra ono. Meger-meger ketok sekolahe ra ono murite aku iki. Bodoh. Ora ono guru. Wis kawekasan makane sukma iku nek kowe ngerti sukma tenanan, nek sukma iku sampe mudun, wah kabeh tersisikan. Moga ilmune jelas ilmu laduni. Dia akan turun ke permukaan dunia ini tanpa diwakili oleh amarah sufia luamamu. Maena mudun dhewe koyo presiden, ngono mudun dhewe nang alas menteri perhutanan wis ora ana sinyale. Wis presidene mudun dhewe, mudun nang ngene penerbangan ngono wis menteri perhubungan wis ilang jenenge. Ayo enggak?
mudhun nang ngene laut wis menteri perikanan lenyap pisan. Nah iku sabdo Pandita Ratu ilmu laduni. Apa jerone papat sifate wong laduni kuwi ora oleh banyak ubudun ya cinta duniawi. Ora oleh ngomong-ngomong loho, gak tahu seneng ngomong loho, tidak pernah dia sombong. Duwe kawruh ngono, antap asor bahkan tidak ingin dia diketahui sekalipun. Iku nek kepengin laduni ku ora iso digoleki karo poso topo. Wong poso topo nek sik ambisi sik golek ngono, tidak ingin dimuliakan manusia. Orang laduni. Loh, aneh ada orang gak ingin dia tidak pernah ingin dimuliakan manusia. Yang dia inginkan kalau manusia menghormati dia dimuliakan sendiri monggo. Yang diinginkan dia ingin kemuliaan ini berserta Allah. Nah, itu kalau dimuliakan orang selain Allah, makhluk itu enggak suka. Ku cirine wong laduni. Makanya kita ini tadi itu global itu menjawab pertanyaan teman-teman banyak tadi itu teman-teman. Menjawab tentang viralnya fenomena anak mati dikarenakan banyak paranormal menyatakan bahwasanya itu kesusupan roh gendruwo, satu kurang pengetahuan. Yang nomor 3, yang nomor berikutnya yang dinamakan orang nyusupi itu ndak akan lama-lama kok, karena bukan rumahnya. Kowe nak manggon nang ngene omahe wong iku kira-kira mendayoh to iku ora suwi-suwi. Wis ngono wae. Nah. Wis ngono ae. Lah, omahmu iku mesti rame apa ora? Gedene omahmu nek uripe ijen ngono ya suwun. Setiap rumah itu mesti ana sing nempati beberapa orang. Setiap dirimu itu mesti ana sing nempati. Ning kan dari golongan leluhur. Ah umpama nek jiwane menungso kosong iku wis kesurupan jin bolak-balik. Percaya jare wong Jawa ngomongnya, wah lah wong jiwane kosong. Nah, tapi kalau iso jabarke, padha karo nak omahmu kosong. Ora enak. Wis, bareng nak kosong iku wis ora enak. Rumah itu ya 10-20 tahun ditempati. Kalau itu masih regeng menungso, kuat omah itu. Kuat. Coba ae suwungno setahun ambruk pisan gendeng. Kenapa? Oh, itu jero meneh iki gladu. Pelan-pelan, ini tadi fenomena yang bersandar bahwasanya kenapa kok dia itu begitu, yaitu tak bandingno karo Tarsan ae. Nah, ngono kenapa kok Tarsan iku iso mlayu ngono kok tangane melu-melu kaya kethek mlayune. Ya, glantung-glantung kaya kethek mlayune. Perilakune kaya kethek mlayune, bahkan ngomongnya mestine bisa bersantun tutur bahasa baik, makanya dicontohkan Tarsan itu anaknya rojo. Loh, isok dadi orang primitif gitu. Karena apa? Yang diadopsi, yang diserap adalah sifat-sifat binatang. Yang terutama fokusnya pada kera. Hingga ganteng-ganteng berbicarane wae wis kaya kethek. Mlakune kaya kethek. Karena hampir 99% anak manusia tersebut menyerap huni sifat binatang. Wis. Coba nak kowe banyak menyerap huni sifat Gusti. Karek maling ngono to wae bingunge gelane kowe iki. Nah, tapi nek kon ibadahmu hebat, nek banyak menyerap huni sifat iblis, setan, dujjal, binatang, maka kau akan bersatu dengan siapa sekarang tadi? Kalau kau nggak pernah ke sini ya, iyakah kamu kenal Gus Santo? Semakin kau mengerti ilmunya, semakin kau keserap ilmu Gus Santo itu, karena kamu semakin mendekat dan mendekat. Sampai kenal, sampai akrab, terus seluk-beluk hingga kamu akan menyesuaikan dirimu dengan kelakuan-kelakuan apa perbuatan-perbuatan yang saya alami.
Mustahil kamu itu nurut Gus Anton kalau nggak pernah ke Gus Anton, mustahil. Pasti kamu akan ngikuti, mengadopsi sesuatu hal yang ada di luar itu. Wes itu. Nah, si bocah kecil itu hampir 95% kemungkinan ya melihat bungsu itu. Nah, hingga kelakuan gendruwo mungkin dia tirukan. Nah, paham iki, paham enggak? Mungkin dia tirukan. Hingga persis koyo. Nah, bodone lagi wong-wong pinter iku ndeloke, wah ya gendruwo. Nggak cuma 1-2 ini yang bertanggung jawab, 2 orang Gus. Padahal banyak orang menyatakan gendruwo ya gendruwo. Hei, kaset Ebit nek disetel nang tip seluruh Indonesia iku mesti metu Ebit apa John Travolta iki. Nah, masih beda tip, merek tip. Iku lak kaset Gus. Ya wis CD sak karepmu wis. Duduk celana dalam iki wis CD. Compact disc. Wis engko kon kliru pisan ngartikno lho wis sak karepmu. Wis. Wis CD-ne Ebit nek disetel nang ngene DVD liyane masuk beda merek muncule apa? DVD Superman disetel nang ndi wae dengan merek berbeda munculin apa? Ya wis kuwi. Bukan berarti kesusupan. Nah, fenomena ini harusnya dinetralisir ya. Mari babi ngepet, apa dikatoki kuwi, tuku onlinean, yuk mari ngono kuwi. Susupan gendruwo. Ngono iku jane ora bahaya. Sing bahaya iku ana gendruwo sing wujud menungso. Wah, oke, kejawab ya. Masalah niku kejawab. Iki ngomong santai seperti aku jawab. Apa ono ing ngono. Jangan percaya sama Gus Anton. Monggo cari orang yang mengerti itu. Samakan. Asal ngerti temen lho kok dong-donge iso-isoke terus karek nyalano sing salah Gus Anton apa wong iku ngono. Wong asal iso-isonan kan repot. Asal ngerti teman naruh kitab, naruh dasar hukumnya, tahu pengalaman jauh, bisa membedakan, memisahkan hal tersebut, maka dia tahu. Makanya kan awakmu kan sing ini karena kurang tahu ketemu sing disebut jiwa-jiwa iki karo. Nah wis tahu ketemu gue paham. Nah paham ya. Maka kalau orang merapat kepada binatang, unsur kesifatan binatang dan akan kembali kepada sifat binatang. Kalau dia merapat kepada iblis, dajjal dan setan, maka dia akan mencapai sifat-sifat itu. Kalau dia merapat kepada malaikat, maka sifat-sifat ketakdimannya itu paling tidak seperti malaikat dulu. Kowe arepe dadi koyo Gus Anton ngono, paling tidak kowe kudu menyerupai sifat malaikat. Karena si malaikat itu sebelum dekat dengan Allah itu taat dulu. Nah itu sifat ketaatan itu sifat malaikat. Nek wis taat ngono kuwi yuk cedhak karo Gusti. Nah, untuk jadi sifat pembangkang. Nah pembangkang itu sifat iblis. Bangkang. Titik yuk campur mesti karo sifat kewan. Anggere Jawa menang melok Jawa, londo menang melu londo. Iku sifat pembangkang, sifat pengecut. Ojo sing tegar. Karena keimanan manusia diukur di luarnya itu dari sifat tegar, kesetiaannya, bukan sifat pembangkang. Itu diukur dasaran itu.
Lho iya dasaran. Angko nang Islam ora mampu, pas dicoba karo Gusti Allah diuji ngrekoso uripe nang agama Nasrani nang agama liya bagi-bagi Indomie mengarep-arep Indomie ketut. Iku jeneng kesetiaanmu nang agama endi aja nang Gusti Allah. Dikongkon nang agama wae lho endi kowe. Ayo aku kok nang Islam ngrekoso ya wah nang kono enak nang gereja malah nak mulai disangoni hanya berapa rupiah. Kowe langsung kau gadekan semuanya itu. Nah, makanya ujian pertama sama Allah itu adalah unsur kesetiaan, ketetapan batin. Nah, batin ini tidak pernah goyang, maka dia tegak berdiri imane kuwi. Nah, batine mudah terombang ambing goyang iku wae gurung apa-apa wis goyang. Iya, yang dilihat itu baiknya Cak, yang ditiru itu baiknya. Kalau kamu datang ke sini itu yang diniati untuk melihat kejelekan itu, ya akan ketemu kejelekan itu sesuai niatmu. Masuk kadang-kadang tok gawe-gawe. Kalau kamu di sini hanya untuk melihat kebaikannya saja, apapun benturan meskipun kau dijelek-jelekan, dihasut tidak akan terkena karena itu. Nah, kan ngono. Kabeh buah iku iso dipangan, ana sing ra iso dipangan Cak, kaya jeruk iku kulite. Ya aja dipangan. Sarine panganan, legine rasakno. Masih Gus iku ana sing gak iso dipangan, nek sing dipangan iku kaweruhe. Sing kowe gak mampu makan iki bukan konsumsi untukmu. Kowe ra doyan kulite jeruk. Karena itu bukan konsumsi untukmu. Tetapi kalau kambing dan sapi konsumsinya, biarin ada yang makan sendiri. Itu belum tak mainkan nang Futuri lah, kowe ndak bingung. Seni dalam bertauhid. Kowe bingung. Kadang-kadang untuk menjadi kuat orang butuh jelek. Contohnya jamu. Kepengen kuat itu rasanya jamu ra kaya es cendol. Lho tenan iki tak kono sak donya. Oh enak, wis nang kono tuku jamu mung kanggo kesehatan tubuh sing ra ketok. Kadang-kadang orang kepingin jihad butuh jelek. Pikiranmu nang ndi? Kita arahno ngono pikirane, wah berarti aku kudu dadi penjahat, iku jenenge sing goblok kowe ya. Maksudnya jelek iku apa? Sing gak semelayaknya kita minum hanya sewaktu-waktu saja, seperti jamu, obat. Obat iku ora ono sing enak nikmat, wah. Hemat itu niku nikmat. Rasane legi lenyat. Dulu ora tau cerita ngono karena saripatine tetep nek dibuka diurai ya tetep pahit. Ning menimbulkan badan niku sing sehat. Nah, iki dasaran wae iki aja terlalu teman-teman kowe ndak. Piye ya senting ngono dadi kok. Wis aku ya senting awakmu ya senting malah karo sing waras ngono nang kene. Malah gak enak. Ngaji ngene iki jarene ngaji senting ya. Nah, ngono dadi kowe sing ngrungono ya senting. Dadi padha sentinge kabeh iki. Kita membahas itu buat apa kalau memang ngaji tentang ilmu ketuhanan itu tidak diperbolehkan, nyawa anak membuka tabir rahasia Allah, ngapain juga Allah mempertontonkan sifat-sifatnya untuk dipelajari. Nah, tadi nak ono ngomong ada yang menyindir bahwasanya tidak boleh khurafat dan lain sebagainya, syirik membahas tentang Allah. Ngapain juga Allah mempertontonkan wujud kita bakumukulatul abadinsi. Lah karena gak oleh ya gak usah ditulis itu benar manusia tidak tertarik untuk menuju tentang ketuhanan. Jadi jangan keliru, kadang-kadang dibuka no dalile kowe ngaji koyo ngono itu sesat, yang tersesat zindik. Dia kafir setelah beriman. Nah, itu kayak kowe merujuk kepada seonggok dalil yang satu itu penafsirannya keliru.
Ya itu kalau tak mainkan logika nggak usah tak mainkan dalil. Ngapain juga Allah mempertontonkan sifat-sifatnya hanya untuk dikenal. Jadi paham ya. Jadi ini tertutup bahwa itu murni kejahatan, murni ketidaksengajaan dan saking kebodohannya dalam menilai suatu kehidupan yang mana makhluk halus, yang mana tidak mentadaburi, tidak memberikan contoh kepada hal-hal yang makanya tak akan mungkin dimasuki jin dan jerune omahmu iku rame wong wis ngono ae jin sumpek anak sepi wah bagian jin karena anak akeh wong opo gak kurang omah sepi golek sing rame padha ae nek diwalik menungso gak kurang wong nggon rame golek sepi ha iki jin karo menungso iku wis padha-padha ae lah. Jadi tidak mungkin. Nah kalau ada orang yang sering kesusupan begitu itu dikarenakan omahe sepi, dirinya itu ya itu. Jadi di netral lo ya. Nah, bahas tentang babi ngepet. Binginane tak bahas lali yo. Durung bahas yo. Niku tak balekno nang awakmu jane iki ana apa ora? Manusia dadi babi pop-pop-pop ngono ya. Njupuke dhuwit piye? Jane iki ana apa ora? Gus percaya nek babi ku ana, ngepete apa ya? Lho nek babi ku ana percaya, Gus mangko tak banterno iki. Gus percaya nek babi ku ana. Nek ngepete ku hanya krungu wae Gus gak pernah melihat langsung. Dan nak nyelidiki kemungkinan bisa, tetapi memakan waktu lama. Ya toh? Tetapi memakan waktu lama. Pertanyaane, ngopo awakmu nyelidiki? Nek kowe nemen berarti kowe calon babi ngepet. Loh, bener ora? Lu ngopo? Umpama ono cukup tak percaya sebagai pendengaran aja karena Gus tidak mengalami. Kalau Gus mengalami, melihat, ada apa dengan Gus? Karena Allah mengabulkan sesuatu itu apa yang diminta. Wong laku babi ngepet apa tuyul iku ono loro. Terlaksana karo gagal lak ngono. Berarti nek kowe nyelidiki ngono ku iso-iso karena gregeten yo ngelek-ngelek babi ngepet, mergo kowe gagal gawe babi ngepet ora dadi. Anak sing dadi meneng wae lak ngono to. Lho nyoto lho kowe. Nah, wong nek sing sukses duwe tuyul ora bakal ngomong. Anak sing ora sukses, wah mangkel ngomong-ngomong. Ngono wae. Iku cerdas iku. Nah, ngono. Dadi Gus iki ngerti babi ngepet ku sejauh ngono kuwi. Percaya Gus? Ya percaya memang dari dulu itu Gus itu denger babi ngepet iku ono jarine. Tapi nyakseni terus wujud menungso moro grog-grog dadi babi mlayu rono rene iku iso ngilangno anu iku apa mesti kudu karo dadi karo babi. Ha iku lucu. Menyaksikan sendiri Gus gak ngerti, lebih baik gak memperhitungkan seperti itu hingga tidak pernah timbul fitnah. Wong geding kalau maling iku ya ngono. Cuman loro, Pak. Mergo sering kemalingan apa mergo pernah dadi maling? Lha ngono. Karena pengalaman tau dipentungi wong dadi maling mlebu penjara metu-metu wis gedhi karo maling. Aku wis sepati-pati anakku dadi maling ya Allah, karena kowe mau cuman loro kepentingan. Mane nak ngomong karo Gus iku tak pikir ngene, nek kon ngomong ngono tak walik baru tuh. Sifate menungso nak gak canggih iku mek loro tok. Kowe ngomong Gus elek ngono-ngono to. Karek tak walik tok asing ngomong ki po apik ngono kuwi.
Lho gampang kok ngene iku. Lho. Gus titip rokok pun kula transfer teng si A, si B, si C. Ya ora meneng mari kono terus dipeksa-peksa. Gawe rokoke Gus. Aja ngono, sakno Gus iku. Nah ngono terus diceritakno Gus iku nang njaluk aku meksa-meksa ngono kuwi. Wong akhire do rene iki ta Gus. Kula kapan hari titip rokok teng si A, si B, si C. Heeh, nggih. Kene Gus apik ya meneng wae tak padahal ora nyampe. Ngono sing ngomong iku diwalik. Jarine Gus sing ngono iku. Padahal sing ngirim-ngirim dulu itu terima kasih meskipun gak nyampe ngono. Tapi kan Gus gak pernah ngomong-ngomong maksa-maksa itu ya kisinan. Ngono gak pernah maksa-maksa. Orang baik tidak itu keluar dari pamor keimanan. Mung gue ndelok wajahku ki, wajah tu wajah iya ngono ya. Apa ana model kaya ngono kuwi nek wong iman tenanan kuwi iso maca sadune pikiran, sadune akhlak, sadune ati. Nah, cara lain. Ya gak ono karena memang ketutupan itu. Mung gue rahmate Allah iki sempit nek wis kaya ngene kok piye. Nah, suatu saat diberikan benturan-benturan kok ngurusi kaya ngono meneh wis kan. Gus bangga dengan diri saya sendiri karena meski sedikit mampu kenal Allah meski sedikit iku wis tak banggakno. Nah, yang penting Allah yang tahu segalanya. Itu pasti akan diberi keselamatan. Makanya untuk berbicara tentang kebenaran tidak semudah dari apa yang kau pikirkan. Karena semua panca indera ini menjebak semua. Menjebak semua. Gus itu selalu ingat, makanya rajut setiap hari itu dengan konteks kebaikan. Sedino iki apa sing tak rajut apik. Banyak juluk jeleknya apa banyak baiknya ya aku hari ini. Enggak apa-apa itu matematika tasawuf. Berusaha menghisap diri kita sendiri. Wah, seminggu itu elek pisan aku pas dino Sabtu apa? Agendaan bolak-balik kok bojoku tak bujuke ya ngambunge pipine Markonah pamane ngono ka. Ngono ning wingi-wingi aku ngaji tenan nek tadarus ngono ya. Ya ora masalah ngono wis lumayan. Biasanya aku bendino iki seminggu pisan ngono ya. Ora masalah. Oh menungso e. Engko nek dipaksa-paksa ya ngomongi kilaf ngono kuwi. Bahasa Urdu ya bahasa apa jenenge klasik. Nah, kilaf. Padha alasane wong nak selingkuh bahasa kilafe lah enak. Aku ora sadar ya koyo gak sakbaene apen di sepuro. Tak bongkar kabeh ae nek ngono dadi alah teko Gus Anton aku. Aku kilaf kok ora sadar sak ngono ya ora sadar nak penak. Ora penak ya sadar. Nek ana wong bahasa ngono iki bahasa kudu. Bahasa kudu ya sebab klasik. Wis supaya ben gak dawa-dawa. Ngono. Akhire ngomong bojone. Bojoku iku ora sadar ngono padahal ya ngono kuwi sadar ora sadar. Wong iya nek ora sadar bendina ya neh wong gendeng. Ya sadar ya dilakoni ya mesti sadar. Bahasa klasik. Ngene Gus iku nek ndelokno ngono wong alasane ngono tak guyu ae. Wis awak dhewe wis kawak ngono. Wis. Padha karo kiai nak background ditakoni ilmu sing dhuwur. Gampang alasane kiai. Kowe ora iso ngalahke.
Apa? Iso apa nak kiai ku ngomong guru wayahe? Lho, ana loro kok ancene guru wayahe tenanan apa yayine ku ora iso. Ane ra iso ngomong guru wayahe. Ku nak dikembangno guru wayahe ku do. Aku nak tak ajari siap gendeng lho, gelem kon. Lho ngono dawa meneh. Wis isine meden-medeni tok. Ha iku cirine kiyaine gak entos. Niku ciri kiai sing gak entos. Gurung wayahe. Dipaksa gak tanggung jawab lho ya. Ku macem-macem sesuatu. Salam. Waalaikumsalam. Amin. Nggih, amin. Jadi gitu. Jangan sesuatu yang klinik kesimpulannya. Fenomena babi ngepet hanya sekedar mitos. Menungso golek ilmu dadi babi dhisik, kemampuan babi itu untuk nyedot duit nyolong. Mitos. Kalaupun bisa dia mencuri duit gak tentu merubah dengan cara jadi babi. Wis ngono wae. Iya toh? Wis ngono wae. Karek golek combe. Iya toh? Aku nak tuku rokok gak tau menyat. Combe ku ari. Sing ketok. Sing ra ketok ono ae. Ono ae ya, karek golek combe. Gampang kok ilmu iku asline. Iya, duwe kawero karisma. Pamane aku duwe anak buah awakmu, kowe murid-muridku. Gus gak menyang. Karena wis karismane nang kono. Tulung po golekno moto. Iki mau umpama wong-wong iki gak dianggep kabeh ngomong, "Wah, tah wae teko dhewe." Mempertontonkan kesaktian. Ngono kuwi. Kopi ono dhewe ngono. Iku nak wong sing ndelok picok lho. Ngono. Hanya bedane nak ono bangsa gaib ngono kuwi ngeteri ngono kuwi ono sing ngeterno, Cak. Cuman gak ketok karo sing ketok ngono ae. Opone sing dilebino. Sering dia bergaul karo sing gak ketok hingga sahabate sing ngono-ngono kuwi. Nah, kowe sering karo Gus ngene sing ketok iki. Jadi fenomena klinik yang sebagai mitos jangan dihadapkan pada dunia nyata, itu pengalian perhatian kita kepada iman. Itulah dajjal-dajjal masa kini. Wah, ini nang klinik. Terus fenomena manusia kesurupan jin itu sebetulnya tidak pernah ada. Apa? Gendruwo yo. Kurang gawean gendruwo yo. Gendruwo. Karena apa? Karena ya perbandingannya seperti Tarsan itu tadi. Tarsan kecil sampai gede itu kelakuannya koyok ketek, bukan karena kesurupan roe ketek. Buni sifat. Saking gak ono meneh sing dicontoh sifatnya itu. Ngene lho. Nah, kalau kemudian anak kecil itu indigo, tak ulangi nih ya, indigo karena 99% dia lihat lembut. Maka dari kecil sampai dewasa karena dia indigo lebih dominan fokus kepada lelembut hingga kelakuannya kayak gendruwo. Memorinya gendruwo. Maka memori itu jikalau diadopsi paranormal ngomongi kasete ebit iku ya suarane ebit kabeh masih dilebokke tip endi wae. Karena itu bagian dari memori. Nah, dia melihat kemanapun juga hasilnya itu. Weh, sing ulul albab, sing cerdas, sing ojo klenik. Zaman saiki cah musime Android sampai Mac lupa niku klenik. Leren tuku babi dikatoki kolor. Ono kolor ijo meneh lho gendeng ngono. Wong jaman ngene. Jadilah hacker-hacker masa depan itu apa jenenge hacker itu nak bobol bank enak yo. Bobol transaksi apapun, ATM, pulsa barang wah nyerapono. Kira-kira nang Android iku ono tuyule apa kae. Lho kok iso pindah rekening niku. Lho kira-kira. Lho aku lak ngomong kira-kira.
virtual iki yo. Rekeninge Mas Aryo ambek rekeningku tak pindahno jret. Pindah duwite iso cukup jangkrik. Tuyule nang ndi? Nganggo tuyul apa gawe? Lho umpama lho aku saiki ngomong ngene lho, apa perlu kudu gawe topeng badut babi ngepet? Yuk mari ngono rekening pindah. Lho ngono jare sesuatu sing pindah duit rono-rono kuwi ana kodame ana anu lah kirane nek transfer yo hacker-hacker sing nyolong-nyolong triliunan iku kira-kira tuyule pirang truk. Tapi ana Gus iya. Wis tak tutup ngono aku nak bahas tuyul pertuyulan kok sangkano ndak duwe tuyul wis ra. Ngono wae engko ngomong ngene salah digoleki lemahe wong nak digoleki lemahe ngono. Ah wis salah, wis ora tak bahas. Tuyul iku apa? Nah, siapakah sang tuyul itu ngono. Itu tadi unik perkara-perkara itu nak nanti kalau disampaikan. Yang penting kita tahu belahan jiwa kita seperti apa ya. Monggo harapannya Gus apa? Serap ilmu-ilmu kehidupan dengan baik, kaweruh-kaweruh suci, ilmu ketuhanan. Semakin kau merujuk kepada sifat-sifat ketuhanan, maka terupgrade lah jiwamu menjadi Rohul Kudus, ruh yang suci, yang mana di dalamnya ada maksud. Bahkan sedina sewengi ra ono dosa. Karena kenapa kok nggak ada? Karena kamu mampu menentukan semua sifat unsur kehidupan di alam semesta. Oh, bagaimana ono pawang binatang, isok kabeh binatang. Raja deh. Umpama pawang mesti mak ula-ula to, ora ono pawang sing liyane ayo. Umumnya ini semuanya bisa umpama gitu. Jadi pawanglah untuk diri kita sendiri. Jadi ngono. Jadi ya murid anu jamaah gini ojo kena pengaruh sing viral-viral ngisi-ngisi aja. Mbok konangan seorang ustaz jebule apa babine tupu. Ya dikatoki kolor kan ngisi-ngisi ngono. Nah, orang doyo nak ngirang iku terus piye? Ya sing siji anak sampai gak dikebumikno sampai 3 wulan hanya karena kepengin hidup lagi, roh babine engko metu teko kono gak ono cah. Saiki zaman apa jenenge nuklir dan zaman iptek yo. Zamane Android, zamane Mac. Lah kon kok uripe primitif. Loh, saya kan ngomong tinggalkan adonan roti. Tinggalkan sing klenik supaya tidak menyebar-nyebar kemana-mana. Mudah-mudahan bisa diterima, logika mudah dijabarkan lewat logika. Cuman kadang pelaksanaannya sekarang ini tak ajak ngaji mulat cariro. Bagaimana konteksmu kamu hidup harus mencontoh kehidupan yang baik. Kalau masalah tentang kehidupan, tentunya kehidupan ini berbau. Ono api, ono elek. Api ya carane nek kowe sangki sing elek ae ketemune api. Nek awake dhewe duwe pikiran api. Nek awake dhewe duwe pikiran elek, sing api ora dadi elek. Ngono lho, nek kon suudon, wah apike menungso nomor 1 Rasulullah ae disuudoni. Padahal Rasulullah bagi kita karena kita apik karena Rasulullah ya tidak ada celah dalam hidupnya, dalam hidup beliau. Tetapi kalau golek elek macam-macam. Nah, ini bulan purnama jadi ini. Oh iya. Ya bulan purnama ya purnama bulan foto ae dhewe lawan. Gerhana ya. Oh iya gerhana. Ponco biyen niku nek ana gerhana do mlayu do salat. Mlayu durung ana Islam niku ndelik nang isore amben. Wong Jawa saiki ana gerhana tambah nonton.
Aku alik ah. Rasulullah iku meloki wong Jawa saiki apa wong Jawa biyen? Iya. Biyen Rasulullah nek ana wong Jawa ora oleh nonton salat gerhana. Otomatis kapan nontone? Ya ora iso wong salat. Jamaah kudu salat gerhana. Karena di saat salat kita menghadap Allah hingga getaran gelombang energine yang malik iku mau ora kena. Moko nek banyu panas yuk diganti banyu adem, kira-kira meletek gak gelas ini. Contoh gerhana matahari yo, mari panas yuk adem, jepret, meletek ora. Paling tidak sawapmu terguncang. Hanya orang yang tenang tok yang tak terguncang, yang dia ingat Allah. Itulah Rasulullah mengarahkan untuk sholat gerhana. Wong Jawa mbiyen dilebokke amben, terutama wong sing metu-metu. Soale apa? Kayu mampu memantulkan gelombang energi sawap. Bahayane nek sholat gerhana itu ya sakjane mongso awan dadi mongso peteng. Bahayane apa? Engko sore ku sik dadi wong apik, yo isuk dadi wong elek bejat. Iku sing dikuwatiri. Berubah sistem. Kowe ora ngerti gelombangnya awakmu kaya apa. Hampir-hampir enggak kroso latif, lembut sekali. Halus. Ya ujuk-ujuk urip gak bejo, ya ujuk-ujuk mari ngono gak tahan, berantakan keluargane, bejat kabeh, akhirnya dadi wong elek. Macam-macam. Makanya kalau Rasulullah, siapa yang dekat dengan Gusti Allah, nah, itu akan terselamatkan. Kalau Rasulullah dipancing untuk sholat gerhana. Tapi kalau orang Jawa dulu sebelum Islam masuk, dilebokke nang amben wis gak kena langsung pancaran ganas gerhana bulan sampai gerhana matahari. Itu aja sekelumitnya untuk rahasianya ini. Ini mumpung tadi ini habis maghrib jari ini ada gerhana, tapi Gus Dewi ya berdoa ndak pernah melihat gerhana-gerhana. Selalu mengikuti tuntunannya Rasulullah sholat gerhana dan menghindar di situ. Pengetahuan sementara dari Gus seperti itu. Kalau kita ngelawan kehendak Rasulullah, segala sesuatu yang dilarang itu nanti akan berefek buruk ke kita kalau dilanggar. Maka apa salahnya kita tidak melihat aja. Nek delok kepengin delok nang TV po. Meneh sing dibaleni meneh tonton. Apa meneh YouTube tok bulan baleni sak karepmu dhewe tergantung kuotamu. Jadi begitu fenomena-fenomena ini sekarang ini sudah kebalikannya. Kayak gitu. Kalau ada salah tutur kata maupun cara konteks pemikiran, saya mohon maaf karena manusia tempatnya hilang. Semua kesempurnaan itu hanya milik Allah Ta'ala. Akhirul kalam saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.